Karibu sana. Charles Katuva, ũkambĩa aume ma Lipua. Karibu sana Lipua Juniors. Jeffy Budabos, ũkambĩa Lipua Juniors. Karibu sana. John Bosco Wambua, ũkambĩa Lipua Juniors. Very much welcome, bra. Wasa Wacho, ũkambĩa ndani kabisa. Wĩ ngalĩko sya Mombasa. Ũsu nĩ KRA officer kũya Mombasa. Ũkambĩa, karibu sana Lipua Juniors. Dogo Sele, ũkambĩa nĩ kamwana Dennis kuma Mombasa, Kisimani Bombolulu, nĩ vaa na mĩnaa yakwa, bro David na bro Wambua, Kifaru twĩ tuned in, tũmwana tũke, asante. Charles Katuva ũkambĩa wĩ nthĩnĩ kabisa, wĩ ngalĩko sya Kathiani. Kĩthũka Amaton Kenya, ũkambĩa hao vijana ni moto, asante sana. Mzrasta, Mzambia Junior wa Jakoya, Stagi Bisi, Tinia Lipua Juniors, welcome, thank you so much. Kevo Laban ũkaya Tumeni, karibu sana, asante sana. Blessed Charity, ũkambĩa Tumeni, karibu sana, asante sana. Charles Katuva na kuona ingi ũkambĩa sana. Tumeni tuke, mũnawĩta wa Danli Kenya, ũkambĩa Lipua Juniors moke sana. Iseu Nicholas, ũkambĩa karibu sana Lipua Juniors. Asu na alama mbĩtothocha Lipua Juniors, Shadrack Mwau nene na kuona ngalĩko ĩno. Wĩmbĩa we watching live wĩ ngalĩko sya Nairobi. Na angĩ aingĩ nona metĩkĩte ngalĩko ĩno. Karibu sana Makai. Mwichonjo. Makũlũ manombigia. Wĩ sawa? Mwichonjo kabisa. Yu nona, omea. Inyuothe mũkolete ngitaa. Twambĩĩsya na masyĩtwa nĩ kenda tũke ngitaa. Twambĩĩsya naku vaa vakuvĩ nakwa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Pius Kĩvuva. Pius Kĩvuva. Mzee etawa ata? Etawa Titus Ngamau Mũsila. Mbona naweta ĩmwe ya mzee? Pius Kĩvuva Ngamau. Aya, naku bro. Steven Mwaniki Ngamau. Steven Mwaniki Ngamau. Ngala ngawasya Steve, mbona naona ndiwe mũkũũ wa mwana, kana niwe mwini? Steve, ndiwe mũkũũ wa mwana? Ĩĩ. Ũla alikile wathinĩ mbee nũ? Tambĩie. Ĩwe ata? Tambĩie mwa sukulu. Mwĩ sukulu? Na mwakavũla mwĩ sukulu? Aa, naminĩte sukulu mbee wake. Na myaka yana? Naminĩte 2017. 2017. Nake aminie last year. Last year? Bro, ũminie ũlikile wathinĩ? Kabisa. Ũlakwatie grade yĩva? Watie ngita ki. Watie ki kĩla ũlakwatie. Nĩkyo juu. Sio grade yakwa. Ũla vakuvĩ naye ũma. Aye. Ĩsu yĩva? Nĩ vaasa mũno. Ĩsu wakwata yĩva? Ĩsu yo yakwa. Ũlikie. Ũlumie na e. Sukulu. Na wamwe ũlike mwe wathinĩ? Nĩ bro na osesengie kana? Alikile wathinĩ e sukulu. Wĩ form kyaũ? Nĩ form 2, ndi form 3. Wĩ form 2? Akĩsoma wakwatasya nake bro saizi wĩ form kyaũ? Na naminie sukulu. We waminie? Na we alikile, mwalikile yĩmwe kana vekiwa ata? Wĩsĩ. Yes. Nũsũanĩa yatũkĩie. Twasi no kĩndũ kyatũkĩie. Ĩĩ. After dad akwata. Ĩĩ. Tasya, yo tũkevundĩsya ngitaa ti o twĩmanya. Na mwevundĩsye ĩmwe? Na kĩla mũndũ wose. Tũnevundĩasya nĩ nake nyũmba. Na iwe? Ĩĩ. Mũtĩvundĩsya ngitaa ĩno? Ĩĩ. Dad ĩmũkwate, mwĩ na mama. Ĩ? Mam ndevo? Nĩwetĩtwe? Poleni sana. Yu saa isu mwaĩ ungu wa ũsũvĩo waũ? Twĩ ungu wa ũsũvĩo wa Mayango. Wĩtawa Joseph Mũsela. Joseph Mũsela. Yango asyaanĩw'a mzee. Na family yake. Na family yake. Na ũngĩ wĩtawa Koleta Mweni. Ĩĩ. Asyaanĩw'a na dad. Na ĩndĩ ũsu nĩ yango na auntie. Ĩĩ, na ĩndĩ na mayaona ta mũmaema. Achi, Jens aiwe maema. Ongela ũkũmba ũnĩw'a mwĩ masamba, ongela ivinya ũnena. Ndũkesũkĩa, vaa wĩna style. Na matavona ta kĩema kĩmũkwatie kana thĩna waĩmo. Kana mayaona kana tũmwana tũũ nĩtũkwasya nzĩa. Tũilika wathinĩ? Ĩĩ. Yo na nyũmba imbe ngwanyi ndiĩsa kwĩthukĩĩsya. We wonaa wĩ right? Inye nĩ right nũndũ nake we wĩ sukulu yu saa ici. Mayasya ata nũkwasya, mayasya nũkwasya mwana. Ndiasaiwe mũthenya ũmwe maimbĩa ngũmwasya. Ĩĩ. Na yu mzee atemũkwate. Tyo wakũnaa wathi. Ĩĩ. Inyu nĩmwakũnaa wathi nake kana mwekalaa ũtevyo? Nenda nzine kũmĩ kinya yayo vai kalĩsa. Kũkinya? Ai strict. Yu maisha menyu na mzee before akwatwe. Maisha mailye ata? Mai fiti kabisa. Kabisa mwekalaa nake vyũ. Kĩla kĩndũ. Kĩla kĩndũ. Mwĩamũkĩa? Nĩkĩla nĩ mũsikalĩ. No kana mũiyo nyũmba. Ona wĩvo. Ona wĩvo. Ii, kũu aĩ ũvika vandũ kea mzee aiye, kĩu nalea dad. Yu ndwĩsa ũmwĩu. Wĩkĩa mbũlo kana. Lakini nake kũtreat nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Au ameni wewe ata? Ĩw'aa nĩ mwĩanĩe kabisa. Nena na ũkũmbaũ. Wĩkũna, atha nũkũna solo. Iwe. Ĩĩ. We, mzee, we yu ĩla walikile wathino. Wĩ school. Andũ mayakwĩa kaingĩ vyũ kaseka, pa school nona iemela. Ai, aiye. Nena vinya wĩ mũndũũme. Aiye. Kabisa. Tũke yu vaa maishanĩ menyu ma wathi. Mzee, nĩwoka na wakwatwa. Ndakwatwa, ningĩ ndaĩ mathũkũmi ma serikali. Maisha menyu, of course, mavĩndũkie. Kabisa. Maisha mavĩndũkie ata? Mwĩ wenyu mwakũnĩka ata, kana vekiwa ata? Ĩsĩ kĩndũ kya mbee. Ĩĩ. After my dad akwatwa. Ĩĩ. Sitaminĩte myei 3. Ngela wasya. Ĩwe my mom yetiwe. Mzee nthĩnĩ. Na yu saizi mwatiwa mam na nĩ mũwau. Aminie myei 3 na kuma mzee akwatwa. Ĩĩ. Twatiwa tũtĩthyoka. Ĩĩ. Twathi kwoswa witũ. Saizi mwĩthika mama. Mzee o nthĩnĩ. Ĩĩ, nthĩnĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwathi kwoswa wenyu. Na sisi we nũsomaa kana bado nũkavũlile? Na nĩnamina, nĩndĩ na nĩnamina school. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mwathi kwa mwaitũ. Maisha ala mũnekalaa wethe mavĩndũka. Nĩmavĩndũkie. Ĩĩ. Wethe ve mathĩna. Ĩĩ, ve mathĩna. Syĩndũ mwakwata. Wĩsĩ, ĩĩ, ũndũ mũsyai ũtonya kũea. Ĩĩ. Yu mũsyai ũla waku, ũndũ yu ũtonya kĩla kĩvĩsĩ kyaku. Ĩĩ. Vai mũndũ ũngĩ ũsa kũea mbee wa mũsyai waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Lakini ve ĩla support wonea ona andũ amwe close. Ĩĩ. Ũkemba andũ ano mokwete kw'oko. Ĩĩ. Ĩĩ. Na sila ngewa sya mzee siũtembea kũu mitandaoni. Katitũ nũkwatiwe. Tiwe ĩsyĩtwa ĩla nayo mũtaani. Ĩĩ. Mwekala o nake pa ya Gĩthũrai kana mwekala nake pa? Okay, ithyĩ tasomea Ushago, ĩĩ, primary. Ĩĩ. Na yu. Ĩĩ. Na ithyĩ tũisomea primary, ĩla kwĩ holiday no tũtambata tũkekala mzee. Na yu ngewa isu ila syĩ mitandaoni kana kũu nyũmbanĩ sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, nĩmwĩw'aa simũkũna? Ĩĩ, nĩtũkũnaa ngoo nũndũ itũlilikanasya maisha ala twekalaa na dad. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩvinda yu wakwatiwe. Ve andũ mokaa makasya, "Ai, ii nĩ ila syana sya ngania." Nĩsĩ by that time nyona dad aikwata ndyesĩ. Ndwesĩ? Ĩĩ, nyie naĩ form 1, naĩ school. Ĩĩ. Boarding. Ĩĩ, naĩ boarding. Na ngeka bro. Kamtoka primary. We nĩwamanyie? Ndyaamanya. Wekio vitho? Ona news-inĩ ndwaĩw'a kana vakekwata? Ai, ĩva kana mama ngina. Ya nini mũno. Ĩĩ. Ve angĩ aini mbee wenyu? Ĩĩ. Niwe mũkũũ? Ĩĩ. Nake wa kelĩ? Katĩ wakwa nake ve sister. Etawa ata? Eliza. Eliza. Lakini waminie sukulu onake. Ĩĩ. Na avu ĩtheo wake, ve tũlinau. Ve ka last born. Ketawa ata? Michael. Michael. Ĩĩ. Yu ĩ, nĩ mzee no, syana ni. Ĩĩ. Mwathi mwĩ boarding. Ĩĩ. Mwesomanya, eventually. Ĩĩ. Ĩla wamanyie ngewa ĩsu, weewie ata? Kana wosie hatua myaũ? Actually, nyie ndimanya kaa my dad wakwatiwe na akĩtiwa kĩla sukulu. Ĩĩ. Na ndyĩsĩ kyaũ kyatumie ngĩla sukulu, yu navika mũsyĩ w'o naendie neethĩa ũsũa wakwa. Angelesya kĩla kĩndũ. Na nĩwesa ĩthĩa neew'a nakũnĩka mũno. Na ndwendeew'a nĩ ũkũlya mzee va ũthi vo, kana wesie, nĩwesie ũthi ona mzee e nthĩnĩ va? My dad na kuma 2018 naendie ũmwona last year. 20? 18. Waisye ũmwona last year 2022? On 2018 nĩ ĩtukũ yĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou tũikĩla mwaka wa 2017. January. Ĩĩ. Na ũnĩsye ũmwona last year? Ĩĩ. Nũũ mzee nĩwathi wamwona e nthĩnĩ. Na nĩwaminie school. Ĩĩ. Mwonana nake. Ringĩ ndonĩsĩ vo o maũndũ ma kũnyuwe vaa nĩ anasiasa. Ĩĩ. Matata ũmumya na maũndũ memeleela. Si maũndũ ma kĩmĩa tũtenda ũlikĩlela nthĩnĩ. Ĩla wonanie mzee, mzee akwĩie ata? Nĩwamwelesye kana walikile wathinĩ? Na tĩithikue. Ĩĩ. Ndiũmwona ĩ. Ĩĩ. Ĩsĩ no tũnaneenanga. Ĩĩ. Kwĩ ila simũ sya welfare manengawa makakũna. No, ĩĩ, akũnangia simũ no namũtavasya. Ĩĩ. Ĩĩ. Na we achosie ata ĩw'a nũlikile wathinĩ? Wona kĩndũ kya mbee ndapinĩa kana no tũmanye ngita. Ĩĩ. Ĩĩ, lakini tang'ang'ana mpaka tesome na. Aha. Na nona, yu mpaka tathi ta rekodi ĩla mbathi wathi ũũ wĩmekĩte. Ĩĩ. Nĩw'o wesie ĩw'a Yes, no tũkũne wathi. Namanya ninyu mũkũnĩte naona video. Ĩ video ndamyona. Nĩ kũtwĩsĩ ũndũ kwĩna. Na wathi wamwona. Ĩĩ. Mzee akwĩie ata? Ambĩie twĩke video. Kana ndio manya tũlina ũtwende ata? Ĩĩ, nĩsĩ nyie nendie namwona. Ĩĩ. Ĩĩ. Akitaa kwenda kwĩie mwĩke bidii, kana endie ũmanya o mweie wonge waya wathi, kana akitie ũmanya ũndũ family ende. Kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, kana akitie ũkũmĩĩsya. Ewendaa ũmbona. Ĩĩ. Myaka ĩno tonye nthĩ yaku nayo yenthaa. Ĩĩ. Ve o kaũ. Tio mingĩ. Mingĩ. Kumaanisha kabro kũvika ũndũ ndaona mzee. Kuma 2018 ndamwona. Niwe wamwonie? Ĩĩ, nĩwe. Ĩĩ. Kabro. Yes. Ĩu ata myaka ĩsu ũtoona mzee? Ai. Ewie kĩmako kingĩ mũno vyũ. No kũnĩko? Kũnĩko mũthũku mũno. Aya. Yu tũke vaa, mzee aĩ na mĩio ya wathi, na mzee aĩ na malĩ yake. Malĩ ya mzee yĩ ungu wa ũsũvĩo waku, kana yĩ ungu wa ũsũvĩo wa maango maku na maandi maku? Okay, yu mĩio ĩsu ya mzae. Ĩĩ. Nyie nĩndĩnokie kũlika ũsũvĩonĩ yayo. Nũsĩ nyie ndinesi ũndũ mĩio ĩsu ĩtũmĩawa. Ĩĩ. Na bado ndinamba ũmanya ũndũ ĩtũmĩawa nesa. Ĩĩ. Na wĩsĩ mwana no mwana, nĩ ũkũna syĩndũ atesĩ akethĩa akũna naĩ. Akũna naĩ. Kwoou ũkosa mĩio ũkavĩvya. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou mayango nĩva bado atekĩte kĩa ya mĩio ĩsu. Na malĩ ya mzee yonthe no nsũvĩe kũvika vau. Ĩĩ. Yu nga ona ngitaa ndoosa mũkambĩsya ũkũna nasyo. Ngitaa? Ĩĩ. Kwani na ngitaa ĩla tĩvundĩtye ya wathi nĩ na mĩnengiwe ndadi. Ii? Ngitaa atambĩte ũlika nthĩnĩ? Ĩla yu ndyakwĩa kũya nthĩnĩ twaneena. Ĩĩ. Yu ĩla twokie twakwatwa nĩ kafilimu ku ka wathi. Ĩĩ. Nĩw'o namwĩie nĩenda ngitaa. Ĩĩ. Na mbesa nĩnose ngitaa. Wathi angoonenga. Ĩĩ. Na wambĩĩsya na wavundĩsya ngitaa. Ĩĩ, lakini wasoe wamanĩte ngitaa mbee wakwa. Na nĩ mũinau. Ya. Pako kĩwĩsa kĩkala kya kyalo na mwana inya ma kĩvango. Yu kazee, we wamanyangie ngitaa ta mbee wa bro waku mũkũu. Nĩona ũkwete solo, akwete rhythm. Ngitaa ĩno ĩ. Yes. Sio ũmwe vaa mũsyĩ, ve sio ũmwe natũmĩtwe. Sio ũsu ninyie naendaa ũthi ũkethĩa no nyie ngũtũma ngewa malĩu. Ĩĩ. Ũsio mwene sio ũtũmwa vaa kasoko kenthaa vaa mwingwa thwake. Kaanĩ. Ĩĩ. Na yu ve aũme maĩ mambĩĩe mbandi vu etawa Kaanĩra. Ĩĩ. Ona ũsu ĩnoonie, ndyĩsĩ kyaũ kyangwatie. Nesĩla vu. Ĩĩ. Na yu no menthaa ngitaa sya box vau. Ĩĩ. Ĩna inakwata ngitaa. Nenũka, ũnĩ wake neew'a ĩwandũmanie. Wathi wakwata ngitaa? Na watũa na ya box? Na wamĩtonya? Nakwata ũu, ũndũ ũkũna, ũkethĩa no ũkũna wathi. Ĩĩ. Lakini bado ndwĩ mũsu. Ĩĩ, lakini ĩ feeling ĩsu ĩvo. Ĩĩ. Yu ĩwambonisye ũndũ ngitaa ĩkwata. Kaanĩ yu ũtũmana? Kaanĩra. Yu nĩwakwona ũmũnthĩ na ũnĩ ũtũmana? Ĩĩ. Ambonie ũkwata ngitaa ũu within kyumwa kĩmwe. Twakũnaa mbathi ikai ikathela. Kyumwa kĩmwe? We ambroga. Nĩwakwĩie mũkũne wathi kana nĩwakwĩsie ũkwĩa tũkũne wathi? Nũndũ twaĩvundĩasya ĩmwe. Ĩĩ. Namanya, ndi ndĩmonia. Ũthi monia solo kana rhythm? Rhythm. Ĩĩ. Namanyie ngitaa rhythm. Kũu ona yu mũkakũa na ngitaa ĩsu no ũvia ta ĩsu ya rhythm. Una myaka yana? Na myaka mbao. Ĩ? Na nũkũna solo, nũkũna rhythm? Ĩĩ. Akumbura nũkũna rhythm? Ona solo tio nĩkũna. Solo nũkũna? Ĩĩ. Lakini mavundĩsyo umĩtie va? Solo nini nevundĩsya. Ĩĩ. Lakini rhythm no mjava. Kwa mwinau? Ĩĩ. O wachozi ata? Ta akitie kũnenga vinya mũkũne mbandi. Okay, nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ kagwa aũme aingĩ akũũ methaa kĩmondo. Akona wĩsĩ kĩndũ mũno. Nĩũkũmonda. Nĩwĩsĩ. Ithi kũkwavika vau tũvikĩte. Ĩĩ. Nĩtwĩkĩanaa vinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũĩkĩa kwĩkĩa vinya. Nyona mburo e sukulu. Wona ndesĩ kaĩ tũthi ũrekodi. Ĩĩ. Niĩ namwĩkie nyie no ndio rekodi. Ũsu mwaka vai vai? Last year. Wamwĩa bro yu uma sukulu yu, mina sukulu, kana mwarekodi yo sukulu? Eba namoseie ĩtawata. Leave out. Sikovyo. Siko. Ayĩw'a, wamwĩw'a naĩ. Yo ũvũngũ. Ĩĩ. Mũthiva? Tĩtĩ ka record. Yu saizi wasoma vo? Mavoko Boys. Mavoko? Mlolongo. O vaa Athi River. Ũu Athi River. Mavoko Boys. Wamwosia Ziko, yu mwendete rekodi va Athi River, Mlolongo, kana mwendete kwa Kanyotu Kiserian? Mbathi kwa itekalaa syĩvo. Twendie kwa Kanyotu. Kiserian? Wambanie squad mwathi kwa Kanyotu? Ya. Na isu mbesa we wamba kumya vau? Va? Ai wathinĩ? Va? Kwani koenda ndanzinĩ ũketya lift, kana yu saa isu we ũnamanya ũkethĩa no ũthi ndanzinĩ. Mbesa, wakũna stage. Mbesa syuma vala ve mashambiki. Wamea wĩ Lipua Junior. Kana wathi wakũna ngitaa. Iwe, syuma vala ve shambiki ata? Nĩmesĩ nũkũna. Kana nĩ makai ma mũtaani mavangie kana support kameni kayo. Okay, nũsĩ, yoka yĩla naĩ vaa naĩ weka. Ĩĩ. Ĩĩ. Na yu nyie mbesa naumisye o vaa mama nĩie o vaa. O vaa nĩi. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwaũtũmĩa mbesa simũnĩ? Ĩĩ. Na mwatwa? Kwa Kanyotu. Mwaũtũmĩie mbesa syana? Sya 18,000. Na wathi ũrekodi mbathi syana? Na rekodi mbathi itatũ. Kwa Kanyotu. Yu saa isu wokĩla, wĩna rhythm ũyũ? Naĩ na Mbazuka Ting'aya. Mbazuka Ting'aya, nĩ mũseo mũno, mũtumĩa ũsu mũnyanyawa. Bassist wĩno? Kĩtheinĩ. Kĩtheinĩ. Solo? Ndela. Chũnũve? Vocalist? Chũnũve. Mwĩele? Kombele? Kombele, twakũniwe kombele. Twakũniwe kĩthembe Mwaniki. Twaĩ na Mwaniki, Ndela. Kana kombele ala makai methaa vu kwa mũng'ĩ kwa. Aũme asu mo makwatie vyombo vu studio. Na mwa record. Twokĩla. Mbathi itatũ. Na nosyo mbika vu mwinĩte. Nosyo mbika vu twinĩte. Wathi wa mbee wetawa ata? Kau kwa ngina. Wa kelĩ? Dadi Kathulumiwa. Na wa katatũ? Mashambiki ya Shukurani. Ũũ wa Dadi Kathulumiwa. Nĩ ngewa mwĩw'aa yĩ ngoonĩ bado, kana nĩ ngewa yĩilye ata? Nũndũ ĩthe wenyu aĩ ofisa. Nathũkũmaa silikalĩ. Na kyoka kyathi ũndũ kyaendie. Na vathi ũndũ vaendie. Inyw'ĩ wathi ũsu mũyina. Mwĩw'aa ĩthe wenyu twatũmĩkie naĩ? Mbaya sana. Kabisa. Vyũ kwanza. Kau no ta masaka ma kwĩlĩlwa. Nĩmakwĩlĩa. Mpaka naĩ na interest ya ũthũkũma, ũnasya na ũkola. Yu wendaa kũlika vu we mzee we. Wĩw'a weanie pyũ. Na weanisi. O last year bado no nanjaribĩte. Lakini ona yu to mũndũ ngakwatwa kw'o ngatwawa vu direct. Nĩndiwĩtĩkĩla. Ũndũ wonie kĩla kyatendekeie vaku. No thuluma syĩ vasie. No wĩtĩkĩla. Nzoka ĩsyaa ĩngĩ. Nzoka yesyaa. Ti inyu mũkũna wathi. Ũna? Ũke ũlike uwe. Nũtĩkĩla? Ngakwatwa kwoko nĩngĩ na nĩ wĩa. Ndilea. No wĩtĩkĩle? Ĩĩ. Ũtutie ndati. Lakini ũtethĩa wathi nũkũna bado. Kabisa. Nĩ kyaũ kĩmũsukumaa mũno wathi? Nĩ feeling. Feeling yo wathi. Mwendaa kwĩanĩsya kĩla ĩthe yenyu wakũnaa, kana mwendaa wĩthĩe yaani tu spirit yenyu yĩ vala mũkwenda? Kĩndũ kya mbee tũkũnaa wathi twĩanĩsye wendi wa ngoo yitũ. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩngĩ twosaa wathi ta wĩa. Ĩĩ. Syĩndũ tu. Wendi wa ngoo wenyu na wathi ta wĩa. Mbika vu wathi nũmwĩthĩtye? Nũmũsũvĩte ũkethĩa nũsũvĩe ainae menyu? Ethwa nyie mwene ndũnzũvĩte. Na ve side hustle ĩngĩ ũkũna? Kyo ivalo ila syumĩla. Kĩla kyumĩla. Kĩla kyumĩla. Ũtia ve laini wakwatie specific wa maisha. Na kuma wauma pa secondary. Ndwathi college. Ai. Agu bro. Ndwamba kwata janda va? Ĩĩ, no ĩndĩ ngũthokw'a vaa nza na ngitaa. Na ngitaa. Ĩĩ, na dance. Na nũendeew'a kũkwata laini fulani wa maisha? Nendeew'a. Ta college kana university? Yeah. Ve mashabiki maĩ metha yenyu. Anene pyũ. O ingĩ pyũ nĩsĩ no mokie matata masukuma kĩndũ kĩĩ. Wĩthĩe mzee wauma nthĩnĩ. Lakini vaemelela vala vaemeleile. Ve aheshimiwa ta mheshimiwa Manzo Likene. Mũsukumo wake na heshimiwa Mike Sonko. Na angĩ aingĩ. Ũmũnthĩ ũũ mũkakoma na heshimiwa asu, mũmea mwenda kyo? Kĩndũ kya mbee. Ivĩsĩ isi itinakwa. Ĩĩ. No nende wĩkanewa scholarship ikaendeea masomo. Ĩĩ. Na kĩndũ kya kelĩ, tũke promotion nini ya mbandi. Ĩĩ. Mbandi ĩte mapromoter. Ĩĩ. Ĩ vinya. Ĩĩ. Ĩ vinya. Vate andũ mamũkwata kw'oko. Ĩ vinya vyũ vyũ kwanza. Yu mũno ngũkũlya mũkanengwa kĩlavu vandũ no mũtondomie ngitaa ũkathea. Kwani nũenda twamba Marsabit? Kwa Marsabit. Kwa Marsabit nĩkenda nĩw'e ĩ. Ũvikĩtie va? Producer wakwa, nengelie wasya wa ngitaa ngalĩko ĩno. Ndamasamĩthye shabiki ĩ. Wathi twĩw'e vasongete ota ngalĩko ĩno. Nĩmo yu Lipua Lipua Juniors, eh? Nĩwew'a ũndũ ngita yũkwatwa na vala yũkwatĩlwa. Namba ũchekĩla malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ũtũmane, ngalĩko ya Facebook page itũ. Lani Mũtongoi TV. Philip Franka ũkambĩa ngethe syetu Junior tu twa mũsyĩ mũno na itwĩa twĩke bidii mũno. Nĩ Philip Ngũmbĩ. Jacqueline Nthenya ũkambĩa they are the best. Fundi wa Vamos ũkambĩa makũnĩte gitaa nesa kabisa. Mwalimu Mwenje ũkasya Kyalele Mbana ũkambĩa wathi sua Mwelũ nĩ mo mwaki. Benjamin Kioko ũkambĩa Mũlolongo nĩ mo fire. Mũnaweta wa Mike Muli wa Nyamai, kwambĩa very much present, na Mrs. Wagweta wa Sera. Na kana kau ketawa Ray, Murasta Zambia Junior wa Jakoya. Stanley Wesiambotina, ĩndĩ Junior isu syĩna feelings nzeo ya wathi, maendee uwe. Mũnaweta wa Kevo Laban, ũkambĩa tũmwana twĩ sawa kwanza, asante sana. Benjamin Ola Junior, ũkambĩa Kevya Lipua Juniors, asante sana. Mũkevo Laban ũkacoka ũkambĩa, twĩkasĩte vyũ, nĩ mwaki mũthei. Kĩthũka Amaton, Kenya ũkambĩa, this is super talent. Master Waifa Nyamba Nyanya ũkambĩa shauri ya mwene service, Lipua Juniors. Twĩ vaa Mũtongoi Live. Frederick Mutiso ũkambĩa Maunda, Ngai nĩwumasya andũ vaasa na me sawa. Mlolongo tuko locked. Thank you so much. Asu nala malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ya Mũtongoi TV Facebook page yitũ. Yu vaka nĩenda mũkũlye ĩkũlyo yĩmwe. Mzee, akaumende. Syĩndũ imwe twĩkaa kũekea Ngai. Nĩw'a ngewa mtaa. Mzee nũkuma mwaka ũkĩte. Nĩw'o? Kwĩ ũfununu. Lakini niĩ ndiendaa ũneenea kĩndũ kyu mũno. Lakini ve fununu. Ĩĩ, sio ve fununu. Mzee anengiwe kyovo kya myaka yana? 15 years. 15. Na ovetwe 20. Okay, ĩkwani yambĩĩe 2014, ambosilile rũmande mpaka 2016. So ngwamũmbĩlĩa bond. Kuma 2016 mpaka 2018. Asile nza. 2018 athi atwĩwa judgment. Ya 15 years, 2018. Na ndaĩka appeal ĩngĩ? Nĩweekie appeal. Bado ya fail. Ya fail. Ngethĩa na wasiwasi. Mzee nũkuma. Twĩthĩi na mũĩkĩĩo. Sawa sawa. Yui, inyuĩ ĩla mzee ũkauma, mũkenda w'o kũna stage nake? Ĩĩ. Stage ĩmwe? Ũkakwata ngitaa ĩva? Rhythm. Naku ũkakwata ngitaa ĩva? Kau mzee nĩwĩsĩ solo, eh? Ũkatundumia bass. Ĩĩ. No kũna bass? Ĩĩ. Kabisa. Kũu bass onayo wĩ sawa, ũkaonenga yo mĩtundumio kawaida. Kũu sio ketha Lipua Band, kana ketha Lipua and Juniors. Kĩthangainĩ Boys Band, kana Kĩthangainĩ and Junior Boys Band. Juniors yĩ yitũ tu wote. Ũ mũkaenda ũkũna ũte, kana mũkaenda ũkũna na ĩthe wenyu? Anyway, dad oka, ndio squad ĩla yake. No tũvange ndanzi o mũthenya ũmwe kũndũ kwĩlĩ. Ĩ? Mzee akakũna vana, akakũna va? No, mzee akakũna Athosi, nenyu mũkũna downtown. Mzee no akũne Athosi. Nenyu mũkũnĩte va? Mũkinye. Ithe mali. Mwĩendeew'a nĩ ũthũkũma nake kabisa kabisa, mwĩthĩ nenyu mũkwata. Taĩla ũthũkũma vyũ kambo monye myaka ĩsu ũndũ tĩkasangĩte. Kuma tũti. Yes. Wambĩa ve tũ junior twenyu. Ve kangĩ mwona kendeew'a nĩ wathi? Kendeew'a keva. Na ũndũ katũnamba mane ngita, lakini kwinĩa keva ke sawa. Kena myaka yana yu? Nĩ ka 06, kaethamba kena myaka 16, 17. 17 vandũ vau. Kuko kĩtoka vula sekwa. Amo kalicha mbandinĩ kana wesongwara, kana mwelũma mwele. Kana kambĩsĩ yako. Wetha wĩna wendi. Na ĩta passion. Passion. Wĩ free. Bongalicha ta ka vocalist. Yeah. Kũu mbandi ĩno mwene ndovanga yu mũkatw'ĩka juniors nake mzee tw'ĩka Kĩthangainĩ. Nũsĩ bado okai. Akeyĩta senior. We nĩ mũkũũ wathinĩ, kwoou oka akatonya ũndũ twĩkala. Amũtavie ũndũ mũkwenda, ekwenda. Na ũndũ ekwenda mũkũne wathi. Na wĩsĩ ĩthĩa ndesa ũkwony'a the wrong way. Ũkwony'a the right way. Yu nĩ ũkũlya kũvika vu. Mwambĩa mbandi ĩ mathĩna. Mwaĩsa kwamba mbandi ĩmwe? Mbingĩ vyũ. Mũkakwata kĩndũ kana mũkavya? No mbandi ilĩ ila twakwatie kĩndũ. Vana va? O vu kana, kana. Kĩla kĩla wakatindo kaili. Kumisyĩnĩ? Kuno mwakwatie kĩndũ? Wethe kĩndũ kĩtonya ũmwĩkya mbee. No kĩndũ kya kĩsukumio. Ĩĩ. Na bado nĩmũkwenda kũsonga mbandi? Avasa. Twana tũtũ twenyu tũini, wambĩa twenda scholarship. Ĩĩ. Wambĩa tweana twĩ ĩtina? Nĩ kamwe? Twambĩĩe no. Na ĩndĩ sister. Nũkwenda scholarship ya kĩsomo? Ĩĩ, kĩenda nũkwĩw'a yenda kũendeea. Ĩĩ, ũtonya kwĩw'a ũyenda kũendeea kĩsomo. Aheshimiwa aa mendee kwĩloela nĩndonee namo. Ĩĩ. Wenda ũsoma kosi ĩva? Oh, ni. Onamba ũsomea certificate. Ya nyaũ? Na kyaũ wendeew'aa maishanĩ ko kũna ngitaa? Profession yĩva, nĩ ũtangasi, nĩ kyaũ kana nĩ kyaũ? Nyie nĩnĩsĩ, o ndamĩsĩ. Nyo? Kĩla ũkwenda, nyie nĩkĩsĩ kĩla nonaa e able. Mwete. Aũ ndakĩsĩ. Mwete, nũndũ wĩ mũkũũ. Ĩndĩ electrician, ĩndĩ kolokolo mwingĩ mũno. Kũu ona vu kĩndũ kyathũka nĩwakwatana singa singanya. Ndesĩ, ndesĩ, lakini kĩu nonaa no atonya. Ũngĩ no wĩke? Ona diploma kana o degree? Grade yaku nĩkwĩtĩkĩlĩtye kwĩka degree? Degree? Ĩĩ, twasye o diploma. Kwa ũkuvĩ. Kũu mheshimiwa, w'onthe wendee kwĩlola Mũtongoi TV kana supporter, kana nĩwĩsĩ kana we ũnatembeaa na Lipua Lipua sawa sawa kĩthangainĩ. Yu wew'a kameni kaa kasya kenda ũsoma maũndũ ma electrical engineering. Please, ketha wĩ mheshimiwa, mheshimiwa Manzo. Na ala angĩ a Sonko, ii nĩ syana sya kĩthangainĩ, tafadhali. Ĩla ũtonya kũinenga support, inenge. Ve kamwe ke sukulu ke secondary, nĩkenda scholarship. Nĩwĩw'a nũkwenda scholarship, ve mwĩĩtu wa Lipua Lipua, pia ũkwenda scholarship. Tafadhali. Ketha mũna anyanyae ma w'o, ma mũndũ ũũ wĩ kĩthangainĩ, tafadhali kwatai syana ii kw'oko. Na ningĩ nĩsyũkũnenga namba ya simũ, mũikatate kwondoka vau, nĩsyũkũnenga namba ya simũ. Nĩkenda wĩthĩe ketha nĩwenda ũmũsupport, kana kũmũtwaa sukulu. Nĩnĩsĩ kĩthangainĩ anaĩ na anyanya aingĩ kabisa. Atangasi, aheshimiwa, na kũndũ kũngĩ kwingĩ. Please, ketha nũtonya, support syana ii. Na ĩndĩ thawo, aesa kuma vu akotũngĩa mũvea. Ekwĩa mwana wambĩkie nesa, wongamie yanyanĩ yakwa. Kũu tafadhali ndũkeke syana ii. Kana kena mea ma kĩsomo, katile mea asu ma kĩsomo. If you can, please support them. Yu Makai. Mbandinĩ, nĩkyo mũkosete kĩmũthĩnasya? Aya, bado mĩio ndĩanaw'a. Mĩio ndĩanaw'a. Ndĩanaw'a. Mwĩna ithembe syenyu, mũndũ mũseo nĩũmũvata ithembe. Mwĩna mixer, amplifier syenyu, mwĩna speaker syenyu. Bado, bado. Kũu mũtonya kũlya shabiki syĩ mũsupport nakyo. Nĩ ana shabiki syĩkũ syaisye? Bado, kĩndũ kĩla ndo namba ũtavya shabiki. Yes. No, nĩtwenda mĩio yitũ yuyu ya juniors, nũkwona? Ĩĩ. Wĩa mzee na koko mũtee. Ĩĩ, sio, ndio mzee ndio choka hapo kwa maana. Ĩĩ. Yitũ ya juniors. Ĩĩ. Ndio vuvu no, tũona mbathi tĩton no recording. Lakini maslahi ma ũkwati ndwĩvo. Ũkwati ndwĩvo. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ nyie ndi wĩanĩ, nyie no ngĩtaa kũng'ang'ana kũmbangaiza ta sio. Ĩĩ. Kĩvalũa kĩla kyoka, nokyo kyoka. O kĩla kyoka. Abo waina makwĩkwetye. Unaeva kĩili ata? Ĩĩ. Nĩ kwanza, nĩona scholarship ĩla ndonya kwenda no ya vaa. Ya ngita? Ya, maũndũ ma wa music. Mbandini. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbandini vu nĩ sawa scholarship ya masomo. Masomo vau. Masomea. Ĩĩ. Nĩ vaa. Kĩĩ kyo nĩw'aa kĩ ngoonĩ. Makotethelia vu, makonenga mawĩa ilavu, makamũtethya kũmũĩa mĩio, kana mũndũ ũkĩla akasya nĩ ũmũsponsor. Mwĩona mbathi mwandĩkĩte mũte namba record. Ai, mena tũmasomethya. Ĩ? Iyo ndũkamasomethye mativi asu monye vava kĩseveni. Ĩ, so masomethya. Nĩ ũthi makakũna. Ĩ, nĩ ũthi makakũna. Alika kwasya copyright yaku yaĩ va. So, mwona mbathi mwandĩkĩte, na nĩmũkwenda support ngalĩko ĩsu. Yeah, yeah. Yui, no manenge namba yaku ya simu, na bro, kana mũũngamaa na namba ĩmwe ya simu, kana mũneenaa namba ĩmwe. Mbandi, namba ya mbandi nĩ yĩva? Okay, namba ĩla tũũngamaa yo. Yes. Wĩsa ĩthĩa ĩtwona kĩla kĩndũ ũndũ kĩendee, vaike solve ka confusion. Tũtĩthaa namba ĩmwe. Na ndũmanenge, nĩkenda wĩthĩe shabiki. Nĩenda mambo ũtũma kĩndũ oyu. Nĩkenda ketha ve mbathi, mwĩna mbathi syana mũtarekodite? Namba mbathi 20. Na mwĩna wendi. Mwingĩ mũno. Ila mwĩw'aa hit vyũ, syũmũnyeea nĩ syana. Yu isu yu ngũkwĩa nĩ above 20 nĩ hit. Isu syonthe. Ĩtungaa mbathi mbingĩ mũno tũkĩtaa select. Kwa isu nĩ around mwenda ngili ya namba, kana ngili ya? Yo, yo, penda tũvesa. Lakini mũkamba record nusu 10, 60,000 tio sawa. Ĩĩ, tũkamba record nusu ningĩ tio sawa. Ĩĩ. O twendee na ũmantha masilai ma video. Ĩĩ. Ũnonie maumya video ĩmwe nzeo. Ona tumĩtye ilĩ. Ilĩ? Nzeo sana. Video maumisye nũ? Tumiw'e Kifalume. Management. Ĩsu promotion. Kwanza, Kifalume ketheka mũno ĩvala wĩ. Dan Lee. Kifalume, ĩĩ. Ĩĩ. Na Ngai aimwathima mũno sana. Mwana wakwa sana. Ĩĩ. Ketha nĩwe ũmwĩkĩte, Ngai amwathime. Ĩvo maũndũ maingĩ ũtwĩkĩte. Ĩĩ. Nĩmũtambũĩte sana. Ĩĩ. Ve majamaa angĩ mamũkwataa kw'oko mũtonya matambũa? No, maũndũ maingĩ kwanza, matwĩkĩaa sio kĩndũ. Ĩĩ. No ũtambũe elĩ kana atatũ ala wĩw'aa kweli ma kyaw'o, methaa matambanĩtye nĩ Alipua Juniors. Na kote yaingi. Ongĩtio masoma. Ongĩtio masoma. Lakini mew'o onthe kwa ujumla matambũlĩka. Ĩĩ. Manenge namba ĩsu ya simu. 07 43 05 99 96. Syokelela. 0743 05 99 96. Ya mwisho. 0743 05 99 96. Ĩsu nĩyo namba ĩla official. Kwa mashabiki, tafadhali, ngũmũkũlya, ketha nũtambũĩte mbandi ĩno ya Lipua Juniors, kana no atambũĩte Kĩthangainĩ, please, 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 ngũkũlya support, tũmeni tũũ nĩ kenda wĩthĩe mbandi ĩsu nĩyokĩla. Nĩwĩw'e mena mbathi mbaũ, lakini ona tũmakathi makamba record thanthatũ, at least YouTube channel kyoo wĩthĩe kĩna mbathi o kauta itonya ũsukuma tũmeni tũũ. Nĩw'o ve na tũlinaĩ, na angĩ nĩmekwenda scholarship. Kwoou sponsor syana itũ ma kĩla wĩ nakyo, kuma silingi 20, kwamba tu ona ethwa wĩ na million. Na kethwa wĩ mheshimiwa, namũkũlya mheshimiwa, tafadhali, mwĩthe mũtonya ũsupport tũmeni tũũ. Na mbandi ĩno ya Lipua Juniors, na ĩndĩ Ngai akamwathima. Vau mbeenĩ, YouTube channel syenyu kĩtawa ata? Wa, akamene no ũvindisye mũno. YouTube channel kyenyu kĩtawa ata? Kĩthangainĩ Lipua Juniors Band. Yes. Kĩthangainĩ? Lipua Juniors Band. Band. Facebook mũkwatĩkana ata? Kana kĩla mũndũ ena account yake nũndũ wa tũshi? No, yes. No, bado yĩtawa. Fan page. No, yes, Kĩthangainĩ Lipua Juniors Band. Ĩĩ na followers ya around 17K. 17K. Kĩthangainĩ Lipua Juniors Band. Sawa sawa. Haya, yue, ndeto syaku sya mwiso. Bandi ĩno woona ĩtina wa myaka 5 yĩva yĩva? Sasa ndiamba kwatha oyu. Ĩĩ. Nũndũ yo tena mapromota. Ve vinya. Ve vinya. Nũndũ ngũngũ kwa yĩsosya. Ati oya twawe kũmbĩ. Ĩ, kũmbĩ. Kwoou ona mbandi ndĩũsya ĩtena mapromota. Ĩĩ. Ve vinya. Ĩĩ. Kwoou ĩkakwata promoters. Mona mũsonga mbee. Ũkũlingana yu nũndũ yu experience ĩla twĩ nayo vaa. Ĩĩ. Tikakwata yu serious promoters. Yes. Ta Kĩfalume. Ĩĩ. Ai. Mwasonga mbee. No mwaka ũũ no tũkwata. Ĩĩ. Twĩ vaa. Aku bro. Oh. The same thing. Sawa sawa. Yes. Mwĩna personal accounts syenyu sya Facebook? Personal account? Ĩĩ. Most ila tũtũmĩanga. Ĩĩ. Nĩsyo Kĩthangainĩ Lipua Juniors Band. Akũvatethya ve kashika mwĩka ũka inbox. Mũlika ũkũlania nĩ kaũ. Ndio nishi. Kwanza ve andũ nĩ no tambua kwanza. Tambua. Tambia na Inda. Nĩ nakwatie kamũthĩnzĩo. Ĩĩ, ĩtora. Inda, Inda. Ũyũ na mpasoni. Asu nĩ sie mũvea. Ĩĩ. Nĩwĩta mbwe Kevo Laban. Kĩthũka, Kĩmatũ kuma Pipeline. Ĩĩ. Achengo. Kola Boys, Kola Boys. Na tengie zati baba. Ĩĩ. Nĩ mũna wakwa. Ĩĩ. Mũna wĩtawa Mũnyama. Ĩĩ. Madam wĩtawa Stella. Ĩĩ. Emily. Master wa namba 8. Ĩĩ. Shedi. Yes. Kwa hiyo mbũramba matambwa. Na mbũramba mũno. Ĩĩ, ngamba ũtambwa tũkaĩ tũmwe tũnanengaa roho mũno ngitaanĩ, nũndũ ona no nĩnamĩkũnaa sukulu, Ĩĩ. talent show. Ĩĩ. Namba ũtambwa Samuel Mũtũa. Ndisyoka nditambwa Matthew Mũtũa. Ĩĩ. Ndiũlwe kũtambwa Patrick Motiso. Ĩĩ. Na ĩndĩ ndiũlwe Kĩilũ. Wakashika is good. Tũmĩshie. Na kana bado unaweza ufikia shika. Ve mũna wĩtawa Kũsola ku. Ĩĩ. Kũsola ku mũkũjonera. Ĩĩ. Ambe nĩtinie shambiki sana. Ĩĩ. Na ũnĩ tĩyĩthĩana vu Athi River Manyata. Manyata. Manyata, ĩĩ, tĩthĩana vu tĩkũne syĩndũ nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩ ndanzi. Na nonie moka squad mwatambua makai asu. Makai asu ĩ? Makai mamũkũnĩte kũmi. We ũla wĩtawa Titus. Ĩĩ. Ũthaa Makandara Electronic. Ĩĩ. RSP wa Mombasa. Hai, akote aingĩ. Seth Kaloki. Seth Kaloki. Ĩĩ. John Kuyanga. Ĩĩ. Nĩ. Asu nĩo squad ĩla mũkiayo. Oh yes, thank you so much. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Nũndũ ũtambania naitũ kĩlungunĩ kya nĩ kya lĩlĩmbana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, twĩ na Lipua Juniors. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩlungunĩ kya kwambata kwambata, tũketha na mũndũ wĩ macha, Karanga Mwene, nĩ ikundi ya kĩama kya Boys Band, meũkwethĩsya mĩkunzu live. Kwa oyu, mbĩtĩkĩlya twĩkĩe ngithyo vau kĩlungunĩ kya nĩ kya lĩlĩmbana. Na ĩndĩ, enda kũlilikany'a kana E360 Awards syĩthela kyumwanĩ kĩĩ. Na syĩthela kyumwanĩ kĩĩ nũndũ ninyu mwanzakũie kwĩtha nĩ mũtangasi wenyu wa mwaka wa 2022, 2023. Yu nĩngwenda mũkũne kura, nĩkenda wĩthĩe kĩkombe kyu nenu kya vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Aĩ na kũngũnĩa kura, enda ũngũnĩe kura kwĩsĩla kwĩkĩa code ĩno simũnĩ yaku. *483*733*302203#. Ndienda ũsyokelela. Mũndũ wĩ Brayo mbandĩkĩe code ĩsu vu nthĩ kĩoonĩ. *483*733*302203#. Eka nsyokele ya katatũ na ya mwiso. *483*733*302203#. Nĩasya, thank you so much. Na ĩndĩ wenda ũngwatĩa kalĩ kwa Facebook, wĩngwatĩa ta Star Kĩvĩsĩ 001. Ĩsu nĩyo page yakwa, na ũsembe vu ũkamĩlike, na ũkoka inbox, tũkatumonia zaidi. Kwa hiyo yu nĩasya bye bye, and we love you so much. Ndekũlwa no onthe ala maĩkĩĩthya kana kĩlungu kĩĩ nĩkyaĩla. Tina wa kamera nĩ na MC Jaboy, wendiwe na mwĩta Kasanga. Mashininĩ ya playout na mũndũ wĩ McLove nthĩnĩ wa director na madirector elĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ. Nĩna director Jonathan Chumwa kuma ngalĩko sya pa ya Kĩthasũ Kĩbwezi, na nĩna mũnaa wĩtawa Kelvin ngalĩko ĩsu. Na nthĩnĩ wa machine ya graphics na mũnaa wĩtawa Brian Mwirigi. Kwa hiyo nĩasya bye bye and I love you.